le poing d'Arthur s'abattit sur ma joue comme un verdict divin, dans la lumière crue d'un néon vacillant du marais, et je sentis le goût métallique du sang se mêler à mes larmes de rage contenues. Pédé de merde, crachata-t-il, sa voix rauque d'alcool et de haine, tandis que la foule du bar, ces ombres anonymes de la nuit parisienne, retenait son souffle, captive de ce spectacle gratuit de violence homophobe. Mais au fond de moi, un feu secret brûlait, il ignorait encore que je tenais entre mes mains le pouvoir de le détruire, ou de le sauver. Paris, cette ville des amours impossibles, m'avait toujours semblé un refuge précaire pour les âmes comme la mienne. J'étais Jules, 28 ans, un journaliste discret pour Le Monde, spécialisé dans les enquêtes sur les scandales politiques. Ma vie se déroulait entre les cafés enfumés de Saint-Germain et les archives poussiéreuses de la Bibliothèque nationale, où je traquais les mensonges des puissants. Mais ce soir-là, au Le Queen, ce bastion queer du cœur de la capitale, tout bascula. J'avais croisé Arthur par hasard ou peut-être par un caprice du destin cruel. Il était là, adossé au bar, sa silhouette athlétique moulée dans une chemise blanche ouverte sur un torse tatoué de motifs celtiques, ses yeux verts perçants balayant la salle comme un prédateur en quête de proie facile. On avait dansé d'abord, nos corps se frôlant dans la pulsation sourde de la musique électro, une étincelle électrique passant entre nous au milieu de la sueur et des rires libérés. Arthur, 30 ans, était un flic en civil, de ceux qui patrouillent les rues sombres de Belleville pour traquer les trafiquants, mais qui, le soir, cherchaient l'oubli dans les bras d'inconnus. Il m'avait embrassé le premier, ses lèvres rugueuses contre les miennes, un baiser vorace qui goûtait la bière et la frustration. « T'es beau, toi » avait-il murmuré, sa main glissant dans le creux de mon dos. J'avais ri, flatté, ignorant que ce moment de vulnérabilité serait le prélude à l'horreur. Mais l'alcool avait fait son œuvre. Quand un ami à lui, un colosse bourré nommé Marc, l'avait surpris en train de m'enlacer, la tempête s'était déchaînée. « Putain, Arthur, t'es pas sérieux ?» Avec un mec, avait hurlé Marc, et le doute s'était insinué comme un poison. Arthur, piégé entre son désir refoulé et la pression toxique de sa virilité imposée, avait explosé. Le coup partit sans avertissement, ma tête cognant contre le comptoir, et la salle entière sembla se figer. Des rires étouffés fusèrent, des téléphones sortirent pour filmer l'humiliation de cette vidéo qui, je le savais déjà, ferait le tour des réseaux sociaux avant l'aube. Je me relevai, le visage en feu, les yeux rivés sur lui. « Tu regretteras ça » murmurai-je, assez bas pour que seul lui m'entende. Il ricana, mais une ombre passa dans son regard, un éclat de peur primale. Je quittai le bar sans un mot de plus, le cœur battant la chamade, non pas de douleur physique, mais d'une fureur froide qui me consumait. Dehors, sous la pluie fine d'octobre, les lumières de Paris se brouillèrent en un kaléidoscope de néons roses et bleus. J'étais gai, oui, et fier de l'être dans cette ville qui avait vu naître Oscar Wilde autant que les émeutes de Stonewall en écho. Mais Arthur ne savait pas que j'étais plus que ça, j'étais l'homme qui détenait le dossier sur son oncle, le député Laurent Duval, impliqué dans un réseau de corruption qui puait la magouille jusqu'aux plus hautes sphères de l'Assemblée nationale. Les jours suivants furent un tourbillon de vengeance mijotée et de doutes lancinants. Assis dans mon petit appartement du quartier latin, entouré de piles de documents jaunis et d'un ordinateur portable clignotant d'emails anonymes, je revivais la scène en boucle. Mon œil au beurre noir avait pris une teinte violacée hideuse, un badge involontaire de ma résilience queer. Mes amis, ces piliers de ma vie, Sophie, la galeriste lesbienne aux cheveux teints en bleu, et Théo, mon coloc transgenre et activiste forcené, m'avaient bombardé de messages. Balance le haut loup, Jules, avait texté Théo, avec un emoji point levé. Sophie, plus nuancée, m'avait traîné à un vernissage au centre Pompidou pour me changer les idées, où l'on sirotait du vin rouge en discutant de l'exposition sur les identités fluides. L'amour, c'est une arme à double tranchant, mon chéri, avait-elle dit, ses yeux pétillants de sagesse durement acquise. Pourtant, au milieu de cette fureur, un fil ténu de désir persistait. Arthur m'avait touché, pas seulement physiquement, mais dans cette partie de moi que je gardais cachée même à mes proches, l'envie d'être vu, vraiment vu, au-delà des étiquettes. Je fouillais les réseaux, curieusement, et le trouvai sur Instagram @Arthur-Duval-officiel, un profil banal de flic en tenue, postant des photos de ses entraînements à la salle de gym et de ses virées en moto le long de la Côte d'Azur. Mais sous cette façade, des stories effacées trahissaient un homme tourmenté, une citation de Camus sur l'absurdité de l'existence, une photo floue d'un arc-en-ciel urbain à Berlin. Était-il bi? Refoulé? Ou simplement un produit de cette France conservatrice qui, malgré ses lois progressistes, tolérait encore les tabous dans les commissariats machos? Mon enquête sur Laurent Duval, l'oncle d'Arthur, avait commencé 6 mois plus tôt.
Un whistleblower anonyme m'avait fourni des preuves, pots-de-vin de promoteurs immobiliers pour truquer des appels d'offres à Paris, des fêtes privées où des mineurs étaient impliqués ou rien de directement homophobe, mais un réseau de pouvoir qui écrasait les vulnérables, y compris la communauté LGBTQ+. Arthur, neveu chéri du député, était indirectement lié, il avait été vu à plusieurs de ses soirées, en tant que « garde du corps informel ». Si je publiais, sa carrière de flic volerait en éclats. La tentation était grande, un œil pour un œil. Mais une nuit, après 3 verres de cognac solitaire, je me surpris à composer son numéro au trouvé via un contact au commissariat central. Il décrocha à la 3e sonnerie, sa voix ensommeillée, « Allô ? C'est Jules. Du Queen. » Silence de mort. Puis, « Qu'est-ce que tu veux, le PD ?» Sa voix tremblait, un mélange de défi et de culpabilité. Parlez. Demain, midi, au café de Flore. Citer un homme. J'entendis un soupir, puis un clic. Il viendrait, je le savais. Le lendemain, le Flore bruissait de ses habitués, intellectuels en écharpe, touristes éblouis par l'héritage sartrien. Arthur arriva en retard, vêtu d'un jean usé et d'une veste en cuir qui soulignait ses épaules larges, ses cheveux châtains encore humides de la douche. Il s'assit en face de moi sans un bonjour, ses yeux verts fuyant les miens. « T'as une sale tête » lâcha-t-il enfin, en désignant mon œil. Je ris, amer. « Merci à toi. Mais ce n'est pas pour ça que je t'ai appelé. » Je posai sur la table une enveloppe Kraft, anonyme en apparence, mais lourde de secrets. « Ouvre. » Ses mains tremblèrent en déchirant le papier. Dedans, des photos granuleuses de Laurent Duval serrant la main d'un promoteur véreux, des relevés bancaires falsifiés, un email compromettant où l'oncle mentionnait « Mon neveu Arthur, fiable pour surveiller les invités. » Son visage pâlit. « Qu'est-ce que c'est que cette merde » murmura-t-il. « La vérité sur ton oncle. Et sur toi, par extension. Je suis journaliste, Arthur. Jules Moreau, pour Le Monde. Et toi, tu viens de frapper un homme qui pourrait ruiner ta vie d'un claquement de doigts. » Il se leva d'un bond, renversant sa tasse de café. « Espèce de salaud. Tu me tends un piège ?» Les têtes se tournèrent, mais je restai calme. « Non. Je te donne une chance. Aide-moi à le faire tomber proprement, et je t'épargne. Ou refuse, et tout sort dans l'édition de demain. » Il se rassit, défait, frottant ses tempes. Pour la première fois, je vis la faille en lui, un garçon élevé dans l'ombre d'un oncle dominateur, forcé à performer la masculinité hétéro pour survivre dans un monde de badges et de flingues. « Pourquoi moi » demanda-t-il, la voix brisée. « Parce que malgré tout, je t'ai désiré. Et parce que la haine que tu m'as jetée, c'était peut-être plus contre toi-même. » Ce fut le début d'une danse périlleuse, un tango de méfiance et d'attirance interdite. Au fil des semaines, nous nous rencontrâmes en secret, dans des parcs oubliés de Montmartre, où les feuilles d'automne craquaient sous nos pas, ou dans des motels anonymes de la banlieue, où nos corps se retrouvaient enfin sans violence. Arthur se confia, par bribes, son enfance à Lyon, fils d'un ouvrier alcoolique, son entrée dans la police pour « faire honneur à la famille », son oncle qui l'avait sorti de la misère mais l'avait enchaîné à des dettes morales. « J'ai toujours su que j'aimais les mecs », avoua-t-il un soir, sa tête sur mon torse, nos peaux moites après l'amour. Mais dans mon monde, c'est une faiblesse. Le soir du Queen, Marc m'a surpris, et j'ai paniqué. J'ai cogné pour me prouver que j'étais pas comme toi. Ces mots me transpercèrent, un mélange de tendresse et de pitié. Je lui racontai ma propre histoire, élevée à Marseille par une mère veuve, ma coming out à 16 ans qui avait brisé la famille, mes années de militantisme discret au sein d'inter-LGBT. Nous faisions l'amour avec une urgence fiévreuse, ses mains explorant mes courbes comme s'il cherchait à effacer la marque de son poing. « Pardonne-moi, Jules » murmurait-il dans l'obscurité, et je le faisais, encore et encore, car l'amour, ce traître, nous rendait vulnérables. Mais le conflit couvait. Mon rédacteur en chef, un vieux loup nommé Henri, pressait pour la publication. « C'est du lourd, gamin. Duval va sauter, et toi avec lui en star. » Arthur, de son côté, suppliait, « Attends, je vais le confronter. Il est pas si mauvais, c'est le système qui le corrompt. » Je cédai, par amour, mais le doute s'insinuait. Était-ce sincère, ou une ruse pour me manipuler? La trahison frappa comme un coup de poignard. Un matin, en ouvrant mon ordinateur, je trouvai un email de source anonyme, une photo de moi et Arthur, enlacés dans un motel, flou mais reconnaissable,
accompagné d'un message, arrête l'enquête, ou ça sort. Ton petit flic t'a balancé. Mon monde s'effondra. Arthur, ce salaud, avait vendu notre intimité à son oncle pour couvrir ses traces. Je l'appelais, hystérique, traître. Tu m'as utilisé. Il nia d'abord, puis craqua au téléphone, c'était pour te protéger, Jules. Laurent m'a forcé, il sait pour nous. Il menaçait de te faire taire autrement. Mensonge ou vérité? Le doute me rongeait. Le chaos survint lors d'une confrontation explosive à l'Élysée, non loin du palais présidentiel, où une réception pour les forces de l'ordre se tenait. J'avais forcé la main, publiant un teaser de l'article sur le site de Le Monde, déclenchant un scandale immédiat. Duval, acculé, convoqua Arthur et moi dans une suite d'hôtels luxueux surplombant la Seine. L'air était chargé d'odeurs de cigares cubains et de parfums chers. Petit journaliste, railla Duval, un homme bedonnant aux yeux froids, tu crois pouvoir me toucher? Mon neveu ici présent a bien baisé, hein? Littéralement. Arthur, pâle comme un linceul, se tenait à côté, muet. Je sortis l'enveloppe finale, des enregistrements audio où Duval ordonnait des pots de vin, sa voix nasillarde trahissant sa panique. C'est fini, Laurent. Tu tombes, et Arthur avec toi si tu ne coopères pas, Duval rit, jaune. Et ton petit roman gay. La France n'est pas prête pour ça. Un flic qui suce en secret? Pathétique. Il se tourna vers Arthur, dis-lui, neveu. Dis-lui que c'était un plan pour le piéger. Le silence d'Arthur fut une lame. Puis, dans un sursaut, il parla, non, oncle. C'est toi le piège. J'ai tout enregistré. Pour Jules. Il activa son téléphone, et la voix de Duval emplit la pièce, incriminante. La trahison inversée, Arthur avait joué double jeu, protégeant notre amour en se sacrifiant. Duval s'effondra, hurlant des insultes, tandis que la police alertée par moi frappait à la porte. Dans le chaos qui suivit, sous les gyrophares bleus dansant sur la nuit parisienne, Arthur et moi nous embrassâmes pour la première fois en public, indifférents au flash des journalistes. Je t'aime, souffla-t-il, ses larmes salées sur mes lèvres. Et moi, je te pardonne tout, répondis-je, car l'amour vrai, ce phénix, renaît des cendres de la haine. Les semaines post-scandale furent un ouragan médiatique qui balaya Paris comme une tempête atlantique. Le Monde titrait en une, corruption au sommet, le député Duval arrêté pour détournement de fonds. Mon article, étayé par les preuves irréfutables d'Arthur, devint un best-seller journalistique, traduit en anglais pour The New York Times ou ironie du sort, cette touche américaine que j'avais toujours admirée dans les récits de coming out hollywoodiens, comme dans Brokeback Mountain, où l'amour défie les montagnes de préjugés. Mais au-delà des louanges, c'était notre histoire, à Arthur et moi, qui faisait les gros titres des tabloïds, le flic gay et le journaliste, amour ou complot. Les réseaux sociaux explosaient de hashtags amour interdit Paris et justice queer, avec des mèmes hilarants d'Arthur en cape de super-héros brandissant un badge arc-en-ciel. Arthur fut suspendu de la police pour conduite inappropriée, mais l'enquête interne le blanchit vite, il était le héros, le whistleblower interne qui avait risqué sa carrière pour l'honneur. Nous nous installâmes ensemble dans mon appartement du quartier latin, transformant ce nid d'étudiant en un havre d'intimité partagée. Les matins, il me préparait du café filtre, un rituel américain qu'il avait appris lors d'un stage à New York, avec sa mère, une expatriée française amoureuse des States. Pour te réveiller en douceur, mon amour, disait-il, ses lèvres effleurant mon épaule nue. Nos nuits étaient un feu d'artifice de tendresse, il traçait des motifs sur ma peau avec ses doigts calleux, murmurant des promesses en franglais maladroit, mélange de nos deux mondes. Pourtant, les ombres persistaient. Duval, en détention provisoire à la Santé, avait engagé les meilleurs avocats pour contre-attaquer, insinuant que notre relation était un chantage fabriqué. Des menaces anonymes arrivèrent, des lettres glissées sous la porte, promettant une balle pour le PD et son flic. Théo, mon ami trans, organisa une veillée de soutien devant le journal, avec des torchers et des pancartes clamant « Amour sans frontières ». Sophie, fidèle, nous invita à une retraite dans sa maison de Provence, où sous les oliviers centenaires, nous apprîmes à guérir. L'humanité, c'est dans les failles qu'on la trouve, me dit-elle un soir, alors qu'Arthur et moi dansions nus sous les étoiles, nos corps enlacés dans une valse lente. Le vrai conflit surgit quand Arthur reçut une offre, un poste chez Interpol, à Lyon, pour enquêter sur les réseaux transnationaux de corruption et une promotion tentante, mais qui signifiait la séparation. Viens avec moi, Jules. On recommence à zéro, loin de ces vautours parisiens. Ses yeux imploraient, mais je sentis la peur,
quitter Paris, c'était abandonner mes racines, mon combat pour les droits LGBTQ+ en France, où chaque Stonewall local était une bataille ardue. Et si c'était une fuite, rétorquai-je. On a gagné cette guerre ici. Rester, c'est affirmer qui on est. Les disputes éclatèrent, violentes comme des orages d'été. Il claquait la porte, rentrant tard de la gym, puant la sueur et la bière pour noyer son angoisse. Moi, je noircissais des pages de mon journal intime, déversant une rage poétique. Il m'a aimé dans l'ombre, mais craint-il la lumière? Un soir, après une engueulade où il m'accusa de le castrer, avec mes idéaux militants, je partis errer le long de la Seine, les lumières des ponts se reflétant comme des larmes liquides. Assis sur un banc près du pont des Arts, où les cadenas d'amour rouillés racontaient des histoires oubliées, je repensais à notre première nuit, ses mains hésitantes, sa vulnérabilité offerte comme un trésor. Il me trouva là, à l'aube, trempé de rosée. « Je suis désolé », murmura-t-il, s'agenouillant devant moi, sa tête contre mes genoux. « J'ai peur de te perdre, Jules. Peur que ce monde nous broie. » Je le relevai, nos fronts se touchant. « Alors combattons ensemble. Pas en fuyant. » Ce fut notre pacte, scellé par un baiser salé de pleurs, un moment de grâce où l'amour triompha de la peur. Mais la vie, cette dramaturge impitoyable, réservait encore des rebondissements. Une lettre arriva de la prison, Duval, brisé, avouait tout, mais implorait Arthur de lui rendre visite. Pour la famille, écrivait-il. Arthur hésita, déchiré entre pardon et justice. Je l'accompagnai, par solidarité, dans cette forteresse grise de la santé, où l'air puait le désespoir. Duval, vieilli de 10 ans en un mois, pleura en voyant son neveu. « J'ai tout gâché, fiston. Ta mère m'avait prévenu, le pouvoir corrompt l'âme. » Arthur, stoïque, lui tendit une photo de nous deux, souriant à la tour Eiffel. « C'est ça, ma famille maintenant. Confesse-toi, et peut-être qu'on se reverra. » Ce geste humaniste, ce pont jeté sur l'abîme de la trahison, me toucha profondément. Duval coopéra pleinement, démantelant le réseau entier, sauvant des vies au passage. Arthur fut réintégré à la police, mais choisit une unité spéciale sur les crimes haineux, devenant un allié inattendu pour la communauté queer. Nous fondâmes une association, Amour Libre, pour soutenir les victimes d'homophobie dans les forces de l'ordre. Un clin d'œil à cette Amérique humaniste que j'admirais, où des figures comme Harvey Milk avaient transformé la douleur en pouvoir. L'hiver enveloppa Paris d'un manteau de givre, transformant les boulevards haussmanniens en décors de contes de fées cruels, où chaque souffle froid rappelait les fragilités de l'âme. Notre amour, Arthur et moi, avait pris racine dans cette saison austère, fleurissant malgré les gelées. Les matins, nous marchions main dans la main le long des Champs-Élysées, défiant les regards obliques des passants. Un acte de rébellion douce, imprégné de cet romantisme français que Baudelaire aurait chanté, mais teinté d'une résilience américaine, comme dans les road movies où les amants fuient vers l'horizon. Pourtant, sous cette idylle, un nouveau conflit germait. Mon passé refit surface sous la forme d'un ex, un certain Romain, artiste peintre excentrique que j'avais aimé follement à l'école des Beaux-Arts. Romain, avec ses boucles rousses et son accent marseillais chantant, débarqua un après-midi pluvieux au journal, brandissant un tableau abstrait, des éclats de bleu et de rouge symbolisant notre passion brisée. « Jules, tu ne peux pas m'oublier pour un flic refoulé », lança-t-il, théâtral, attirant les collègues curieux. J'étais flatté, ébranlé. Romain représentait l'insouciance de ma jeunesse, avant les cicatrices de l'enquête et de l'humiliation. Arthur le sut par Sophie, qui, bien intentionnée, avait lâché le morceau lors d'un dîner. La jalousie le rongea comme un acide lent. « Il te veut encore, hein ?» Ce peintre à la mèche rebelle, grognatait-il ce soir-là, en jetant son badge sur la table. Sa voix, habituellement grave et rassurante, vibrait d'insécurité. « Et alors ? C'est du passé, Arthur. Toi, c'est le présent. » Mais les doutes s'installèrent, il rentrait tard, prétextant des patrouilles, mais je flairais l'odeur de whisky dans son haleine. Un soir, je le surpris au téléphone, voix basse, « Ouais, Marc, je sais, c'était une erreur avec le journaliste. » Mon cœur se serra à Marc, l'ami homophobe du Queen, encore dans sa vie. La confrontation éclata dans notre cuisine exiguë, au milieu des effluves de ratatouille brûlée. « Tu me trompes avec tes vieux démons, » hurlai-je, les larmes aux yeux. Arthur, rouge de colère, avoua, « Non. Mais Romain t'a envoyé des fleurs au bureau. Des roses rouges, putain. Comme un signal. » C'était vrai, Romain, persistant, avait tenté de me reconquérir, arguant que notre amour était plus pur, plus artistique. Arthur, blessé,
avait vu en lui un rival invincible, un écho de ses propres faiblesses. Je suis pas assez pour toi, Jules. Pas assez raffiné, pas assez queer. Je suis juste un bourrin de flic. Ces mots me brisèrent. Je l'attirai contre moi, nos corps se heurtant dans une étreinte furieuse. Idiot, murmurai-je contre son cou. C'est toi que j'aime, avec tes tatouages et tes crises de macho. Romain, c'était un feu de paille, toi, un brasier éternel. Nous fîmes l'amour là, sur le carrelage froid, un acte de réaffirmation viscérale, où chaque caresse effaçait les ombres du doute. Le lendemain, j'envoyai Romain paître, poliment mais fermement, merci pour les couleurs, mais ma palette est complète. Cette crise nous fortifia, nous poussant à explorer les profondeurs de notre intimité. Arthur, curieux, m'accompagna à une soirée Pride Underground au cirque d'hiver, où des performeurs drag kings et queens défilaient en tenues extravagantes, chantant des hymnes à la fluidité. Il dansa avec moi, maladroit mais sincère, sous les confettis arc-en-ciel, et pour la première fois, il se sentit appartenir. C'est libérateur, confia-t-il plus tard, allongé nu sur notre lit, une cicatrice fraîche sur son égo. Comme si je respirais enfin. Mais le destin, ce farceur, réservait une trahison plus sournoise. Lors d'une mission d'amour libre, nous découvrîmes que Marc, l'ami d'Arthur, était impliqué dans un groupe néo-fasciste en ligne, Frères de France, qui harcelait les couples queer sur les réseaux. Pire, des logs montraient qu'il avait orchestré l'humiliation aux queens, poussant Arthur à la violence pour tester sa loyauté. Arthur, dévasté, confronta Marc dans un bar de Pigalle, une bagarre éclata au point nu, chaises renversées, du sang sur le sol collant. Marc cracha, « T'es un traître, Duval. » Un PD infiltré. La police intervint, et Arthur fut interrogé pour agression. Moi, je couvris l'affaire pour le journal, déchiré entre objectivité et amour. Au commissariat, sous les néons blafards, il pleura dans mes bras, j'ai perdu un frère, Jules. Pourquoi? Pour être moi. Cette vulnérabilité, ce cri primal, raviva en moi le souvenir de notre première nuit, quand il s'était ouvert comme une fleur nocturne. Pour nous, répondis-je. Et pour tous ceux qu'on protège. Le procès de Marc fut rapide, condamné pour incitation à la haine, il purgea 6 mois. Arthur en sortit changé, plus doux, écrivant une lettre ouverte dans Libération, de la haine à l'amour, mon chemin de flic gay. Ça fit scandale, mais aussi des alliances, des collègues out se manifestèrent, formant un réseau interne contre l'homophobie. Notre association grandit, invitant même des figures américaines comme Dan Savage pour des conférences sur le militantisme queer transatlantique. Pourtant, une ombre planait, ma santé. Les stress cumulés déclenchèrent une crise d'anxiété sévère, me clouant au lit avec des attaques de panique. Arthur, mon roc, veilla sur moi, lisant du Proust à voix haute à la recherche du temps perdu, ironiquement, pour ancrer le présent. Respire avec moi, mon amour, murmura-t-il, sa main sur mon cœur affolé. Dans ces moments, notre lien devint spirituel, une tapisserie tissée de fils émotionnels, où la romance cédait à une humanité profonde, rappelant les ballades folk de Woody Guthrie sur les amours ordinaires des opprimés. Le printemps revint à Paris comme un amant prodigue, épanouissant les marronniers du Luxembourg en bouquet crème, et avec lui, une phase de renaissance pour nous. Arthur et moi avions traversé l'enfer, humiliation, trahison, jalousie pour émerger plus unis, nos cicatrices comme des médailles d'honneur. Nous voyageâmes en Provence, chez Sophie, où les champs de lavande ondulaient comme une mer violette sous le Mistral. Là, sur une terrasse en pierre chauffée par le soleil, il me demanda en mariage au pas avec un genou à terre hollywoodien, mais avec une bague en argent martelée, gravée de nos initiales entrelacées. Épouse-moi, Jules. Pas pour la société, mais pour nous. Les larmes coulèrent, joyeuses. Oui, soufflai-je, et nous scellâmes ça d'un baiser passionné, nos corps se fondant dans l'herbe haute, un tableau vivant de désirs romantiques. Mais le bonheur, hélas, attira les vautours. Duval, libéré sous caution en attendant son appel, lança une campagne de diffamation, des interviews bidons où il se posait en victime d'un complot gay, orchestré par son neveu ingrat. Les médias sensationnalistes mordirent à l'hameçon, titrant « Le flic traître et son amant manipulateur ». Notre vie devint un cirque, paparazzi aux trousses, appel haineux la nuit. Le conflit culmina lors d'une manif pour les droits LGBTQ+, place de la Bastille, où Amour Libre tenait un stand. Une horde de contre-manifestants, menée par des extrémistes, chargea, jetant des œufs et scandant « France pure ». Arthur, en première ligne, protégea un jeune couple trans assailli,
encaissant un coup de matraque au nom des siens, mais d'un infiltré. Du sang coula de son arcade, mais il tint bon, son badge luisant comme un bouclier. Moi, au milieu de la mêlée, je hurlais dans mon téléphone en direct pour le journal, c'est la haine qui saigne, pas l'amour. À l'hôpital, sous les bips monotones des moniteurs, je veillais sur lui, essuyant le sang de son front. C'est rien, mon cœur, marmonna-t-il, anesthésié. Mais en moi, la fureur bouillonnait, cette violence systémique, écho des lynchages américains des années 50, me rappelait pourquoi je combattais. Duval appela alors, un numéro masqué, laisse mon neveu tranquille, ou je te détruis. Sa voix, chevrotante, trahissait sa peur. Je raccrochai, mais enregistrai l'appel une arme de plus. Le chaos trao personnel survint chez nous, une nuit orageuse. Arthur, convalescent, confessa, j'ai revu oncle Laurent en secret. Pas pour trahir, mais pour le confronter une dernière fois. Il m'a supplié de témoigner en sa faveur au procès. La trahison potentielle me frappa comme un éclair. Et toi? Tu vas le faire? Après tout? Il secoua la tête, les yeux hantés. Non. Mais ça me ronge, Jules. Il est famille. Mon sang. Nous nous disputâmes âprement, des mots comme des gifles, ton sang t'a battu, moi je t'ai relevé, criai-je. Il partit, claquant la porte, errant sous la pluie battante. Je le cherchai aux petites heures, le trouvant au coin ironie cruelle assis au bar, un verre à la main. Viens, dis-je simplement, tendant la main. Il la prit, et dehors, sous l'averse, nous pleurâmes ensemble, nos corps serrés contre le froid. Je choisis toi, toujours, murmura-t-il. La famille, c'est ce qu'on construit, pas ce qu'on subit. Ce pardon mutuel, cette catharsis émotionnelle, fut notre pivot, nous contactâmes un thérapeute queer, un sage nommé Émile, qui nous guida à travers les labyrinthes de la confiance brisée. L'été apporta la résolution judiciaire, Duval fut condamné à 10 ans, son empire s'effondrant comme un château de cartes. Arthur témoigna contre lui, sa voix ferme en cour, l'amour m'a appris la vérité. Les applaudissements fusèrent, un triomphe humaniste où la victime devenait héros. Notre association explosa, partenariat avec des ONG américaines comme GLAAD, infusant notre combat d'un souffle transatlantique de open change. Mais la vraie profondeur vint dans l'intime, une retraite à Deauville, face à la Manche déchaînée, où nous écrivîmes nos vœux. Je t'aime pour tes silences, tes colères, tes baisers volés, lus-je, la voix tremblante. Lui, tu m'as sauvé de moi-même, Jules. Dans tes yeux, je vois l'Amérique des rêves, la France des révolutions. Nous nous mariâmes civilement à la mairie du 5e, une cérémonie simple avec Théo en témoin drag queen, et Sophie officiant un toast poétique. L'automne nous trouva apaisés, Paris redevenant cette maîtresse bienveillante qui berçait nos jours d'une lumière dorée filtrant à travers les vitraux de Notre-Dame restaurés. Notre mariage, discret mais rayonnant, avait scellé un pacte non seulement d'amour, mais d'engagement humaniste, aider les autres à briser leurs chaînes invisibles. Amour libre s'étendit, ouvrant un centre d'accueil dans le Marais même, là où l'humiliation d'Arthur m'avait jadis marqué au fer rouge. Les jeunes, ces âmes égarées d'une France en mutation, venaient y trouver refuge, un coming out soutenu, des ateliers sur l'identité fluide, des soirées poésie où l'on récitait Verlaine en embrassant qui on voulait. Arthur, promu lieutenant dans l'unité antienne, patrouillait désormais avec une sensibilité nouvelle, arrêtant non seulement les agresseurs, mais écoutant les victimes. C'est toi qui m'as appris ça, me disait-il, rentrant avec des histoires de sauvetage, un ado trans sauvé d'un suicide, un couple immigré queer protégé d'une expulsion. Moi, je signais un livre de l'ombre à la lumière, Amour interdit à Paris, un récit semi-autobiographique imprégné de ce style dramatique américain que j'aimais, comme les confessions crues de James Baldwin, mais ciselé d'une élégance française, introspective et lyrique. Pourtant, un dernier écho de conflit surgit, la grossesse surprise de Sophie, adoptée via une mère porteuse aux États-Unis, un choix audacieux qui raviva nos débats sur la parentalité. Et nous, Arthur? Des enfants, demandai-je un soir, levés sur notre balcon surplombant la Seine scintillante. Il hésita, ses doigts entrelacés aux miens. J'ai peur de reproduire les erreurs de mon père. La violence, le refoulement. Sa vulnérabilité, cette fois, n'était pas une faiblesse, mais une invitation à guérir ensemble. Nous consultâmes Émile, décidant d'accueillir un enfant adopté plus tard, quand le monde serait prêt à un geste humaniste, affirmant que l'amour n'est pas sanguin, mais choisi. Le climax émotionnel, ce moment pivotal qui cristallisa tout, fut notre anniversaire de « Renaissance », un an après le scandale.
Nous louâmes une péniche sur la Seine, invitant amis et alliés pour une croisière nocturne. Sous les ponts illuminés, Théo chanta une reprise a cappella de La vie en rose, sa voix grave et émouvante faisant taire les vagues. Arthur et moi dansâmes sur le pont, nos corps synchronisés dans une valse lente, indifférents au vent frisquet. Souviens-toi du premier coup, murmura-t-il à mon oreille. Et de comment il nous a menés ici. Je ris, les yeux humides, une humiliation qui devint grâce. La trahison ultime? Elle ne vint pas d'un ennemi, mais de l'intérieur. Arthur découvrit une lettre de sa mère, révélant que Duval l'avait abusé enfant, expliquant sa rage refoulée. Il s'effondra, hurlant dans la nuit, et je tins ses sanglots comme un trésor fragile. Tu n'es pas lui, assurai-je. Tu es lumière. Ensemble, nous confrontâmes ce fantôme, thérapie intensive, transformant la douleur en force en un arc narratif de rédemption pure, où l'amour guérit les blessures ancestrales. Le dénouement fut doux, humain, pas un happily ever after hollywoodien tapa accent grave l'œil, mais une quiétude méritée. Nous adoptâmes un chiot, un bâtard joyeux nommé Camus, qui gambadait dans nos jambes lors de nos promenades au bois de Boulogne. Paris, cette éternelle amante, nous offrit ses saisons en boucle, hivers introspectifs, printemps effervescents, étés passionnés, automnes philosophiques. Notre histoire, contée dans les cafés et les chœurs, inspira des milliers, un film indépendant américain, Paris Shadow, en gestation, capturant notre essence dramatique et romantique. Au final, Arthur ne m'avait pas seulement humilié, il m'avait révélé à moi-même, et je l'avais sauvé de ses ténèbres. Dans cette France hybride, où l'héritage gaulois danse avec l'optimisme yankee, nous étions la preuve vivante que l'amour, cassé teen et profond, triomphe toujours non par magie, mais par choix courageux, par pardon inlassable, par une humanité partagée qui transcende les étiquettes. Et sous les étoiles de Montmartre, nos mains liées, nous savions, c'était pour toujours.